Ikatu hag̃uáicha ocrece ha ojedesarrolla la economía familiar, BNF ogueru ndéve g̃uarã ko'ã consejos financieros. Eprotehe hag̃ua la nde economía ejapo va'erã peteĩ planificación financiera nde familia-kuéra ndie, peikuaa hag̃ua mboy virúpa pereko ha mboy ikatu pegasta oinverti. Ko plan financiero ndepytyvõta readministra hag̃ua la nde viru ha ehecha hag̃ua mba'éichapa reinverti o egastáta la nde capital. Mba'éichapa ikatu ejapo? 1. Ejapo peteĩ lista de gastos y ganancias al día. Ekalkula la situación económica ha la nde familia oikotevẽa con urgencia. Ejapo peteĩ lista por escrito de los gastos actuales ha por otro lado la nde ingreso. 2. Edecidi la nde meta financiera, péa ha'e mba'épa rejapose araka'e ha mba'éichapa rejapóta. 3. Eprepara la nde presupuesto. Ejapo peteĩ resumen de ingresos y gastos ha ekalkula a futuro según la meta financiera. 4. Eanota siempre la nde ingreso ha la nde gasto. Según la nde presupuesto, cada gasto ejapóa eanota va'erã. 5. Manterei errevisa la nde presupuesto ha ekontrola. La nde gasto oñemantene va'erã dentro del presupuesto y en lo posible nderejapói va'erã gastos no planificados. BNF, Ñande Banco.